Tipra haste Laibumao Swijakna Thangwi tongo. Tipra haste o omo hai paisapa nangyako omono puila Tipra haste o umani. Aboni bagai Tipra haste Laibumao omo Swijakna Thangwi tongo. Tamoni hingkai bwskangni 27 November 2025 sal marigo Tipra Motha bai ringjak kaisa one notice rally khlaijan thangwi tongo. Arawo notice ni joto hasini kubangma leader phai sopainai lai thangnai 7 November 2025 salmariwo rajakhor agulini astabal ground no na tomani one notice rally phiaba as halo haste hapang iba police ni bukhaktei aro permission maya aro mela ngai tomani bagai bwskangni 27 November 2025 salmariwo Teiwaisa Tipra Mothani Bukhaktei one notice rally khlaijan thangai tongo arwo Tipra hasani bagra simia notice ni jota hasani ojamorok phaisa painai a ojamorok rajniti thnai buya rajni bodol snambui sarkar sanani buya pheba a leader ni sanmung obno siksidulno krak khlainani je notice kungthai bara tongnai borongni je mantha sokangno sanani bagai thansa khlai je notice no krak khaitobna bagai awasakna leader no phaisa painai Tipra haseno bwskangni 27 November 2025 salmariwo oreliwo phaisa painai Assamni Dima Hasawni ingai Daniel Langthasa Meghalaya ni Chief Minister Congress Kesakma abohai khlai Manipur Nagaland Gorkhaland bo leader phaisa painai Tipra hastewa bwskangni 27 November 2025 salmariwo aboni bagai oreliwo thangnani bagai Tipra hasane kubma lokrono khatung laijak thangai manjanani bagai abohai khlaino Ramchandra Gatni MLA Ranjit Derbo koikha hasan joto lokrokno tonana khulumka Tipra hasteni joto lukungno kaisa ani kobokmung Hainai 27 tarik November 2025 salmariwo Agartala kaisa kotor ma dukuthum pandangui tongo o pandawo chini bubagrane tidulma bai northeast ni joto ojamaro oro phaini manjak phainai especially Meghalaya ni Chief Minister Conrad Sangma oro phainani kok tongo obona karibo chini yang northeast ni joto hasteni no ojamaro oro phainani kok tongo o lukuthum pandawo norongni joto samungno yakre a salsa sen thansani mari phunungnan bagai jotono non phainani bagai ani koimung nariko norong thani angkha khlayo norok phaiye sini thansani mari phunungnai dai sini dofani sobano bwskanga goklanani bagai norok jotono subha phenai nei angkha khlayo hambai norok bai khakha je omohai khlai one notice rally Tipra hasewa puila khlaijana thangui tongo abo norni opinion tala communication hemno je nini musungma bai matong oba hai kai joto notice ni leader thanja khlai kaisa je kuno san noti borok je thumlai mani bodol snamani abo nini opinion tala communication hemno kahamda hambya iba sin Tipra sani future abo hai khlai brightness dangnai iba darkness dangnai noni opinion tala communication hemno friends tini bason tono hambai